Һаумыһығыҙ, Башҡортостан 24 каналы хеҙмәткәрҙәре. 15 февральда донъялағы иң ҡәҙерле кешебеҙ, яратҡан һөйөклө әсәйебеҙ Фәүзиә Ҡасим ҡыҙы Таһирова күркәм юбилейын 65 йәшен билдәләй. Беҙ әсәйебеҙҙе ошо матур байрамы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Уға йөрәк түренән сыҡҡан иң изге һәм яҡты теләктәребеҙҙе ихлас күңелдән ҡотлауҙар тапшырыу аша еткерәһебеҙ килә. Әсәй, был һүҙ эсенә донъялағы барлык яҡшылык һыйған. Изгелек, йылылык, наз, хәстәрлек, матурлык. Беҙ шулай уға һыйынып ҡына, күкрәк һөтөнә һыйланып, аҙауыл бешергән иң тәмле хәләл ризыҡтарға һыйланабыҙ. Иң мөһиме күңел йылыһын алабыҙ. Әле лә әсәйебеҙҙең ҡолонсағы булып йәшәйбеҙ. Ҡәҙерле кешебеҙ 1956 йылдың 15 февралендә Миәкә районы Күл ауылында йәшәүсе Ҡасим һәм Хәсбиямал Әхмәт шындарҙың татыу ғаиләһендә тыуа. Мәктәпте тамамлағас, тегеүсе һөнәрен үҙләштерә. 1977 йылда күрше Ҡаран ауылы егете, беҙҙең атайыбыҙ Шакирйән Хәбибйән улы менән ҡауышып ғаилә ҡоралар. Оҙаҡ йылдар район үҙәге Ҡырғыҙ Миәкәлә йәшәйҙәр. Аҙаҡ тыуған ауылыбыҙға ҡайтып төпләнәләр. Беҙгә 3 ҡыҙға ғүмер бүләк итте улар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы атайыбыҙ ғына был донъянан бик иртә китеп барды. Әсәйебеҙ беҙҙе бәләкәйҙән тырышып йәшәргә өйрәтте. Һәргәмебеҙҙе юғары белемле итергә лә күп көс һалды. Беҙ уның эшләгәнегеҙ минең өсөн булһа, өйрәнгәнегеҙ үҙегеҙ өсөн тигән һүҙҙәрен иҫтә тотоп, бәләкәйҙән эшкә лә, уҡыуға ла тырыш булдыҡ. Әсәйемдән һәр нәмәгә лә өлгө алып үҫтек. Ҡәҙерле беҙ, һине тыуған көнөң менән ҡотлайбыҙ. Тырышлығың, көслө рухлы булыуың, намыҫлы хеҙмәт менән үткән ғүмерең, оло хөрмәт һәм ихтирамға лайыҡ. Һинең оло терәк һәм кәңәшсе булып йәшәүең беҙҙең өсөн ҙур бәхет. Беҙгә тигеҙ итеп өләшкән йөрәк йылың, бөтмәк хәстәрлегең, сабырлығың, һаман да балаларыңды ҡайғыртып йәшәүең өсөн сикһеҙ рәхмәттәребеҙҙе еткерәбеҙ. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ. Шулай һәр ваҡыт беҙҙең өсөн генә түгел, тирә-йүндәгеләр өсөн дә өлгө булып, ҡыуанып, рәхәтләнеп, иң мөһиме һаулыҡта, сәләмәтлектә, беҙҙе лә шатландырып, беҙҙең шатлыҡтарыбыҙға һөйөнөп, беҙгә фатиха биреп, йәндәреңде, йәнсәрҙәреңде һөйөп, һаулыҡлы, оҙон ғүмерле булып, төп йортобоҙҙоң йәмен, ҡотон һаҡлап, беҙгә терәк таяныс булып, бәрәкәтле мул тормошта йәшәргә насип итһен. Хөрмәтле һәм ихтирамлы, иғтибарлы, ҡәҙерле әсәйебеҙ, теләгән теләктәрең дә, ҡылған доғаларың да ҡабул булһын һинең. Аллаһы Тәғәлә ризалығында йәшә лә әсәй. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн, яҡшылыҡтарың менән үрнәк һин. Ауыр саҡта һиңә таянабыҙ, беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Ғүмер юлың оҙон булһын, тыныс тормош уны биҙәһен. Йәшәү дәүрең бәхет менән үтһен, ауырлыҡтары бер ҙә килмәһен. Изге теләктәр менән ҡыҙҙары Лияна, Айгөл, Миләүшә һәм уларҙың ғаиләләре. Кешегә үз өлөшө язған, үз дауасы һәр бер йөрәккә. Жәннәт ҡошы итеп сине Хоҙай, 3 ҡыҙ бала биргән бүләккә. 3 ҡыҙыңа ла 3 йылдызың, күңелеңдән 3 ҡала. Һәр беренә жаныңна бүләп биргәнсең йәшәү нуры. 3 ҡыҙыңа ла 3 йылдызың, күңелеңдән 3 ҡала. Һәр беренә жаныңна бүләп биргәнсең йәшәү нуры. Ҡызлар күңеленә бәллүр йозаҡ бикли, саҡсыз ашсаң шәшерәп ваҡлана. Һәр ҡыҙыңның күңеленә һошҡош, синең йөрәгеңдә саҡлана. 3 ҡыҙыңа ла 3 йылдызың, күңелеңдән 3 ҡала. Һәр беренә жаныңна бүләп биргәнсең йәшәү нуры. 3 ҡыҙыңа ла 3 йылдызың, күңелеңдән 3 ҡала. Һәр беренә жаныңна бүләп
бергенсің яшәү нуры. Әни жанын аңлау қайын түгел, иң мөһиме аңа балалар. Қабыл булсын иде кызларыңа, бәхет теләп кылганды галар.